Ok, ya vieron lo que es ahorita vamos a quitar lo que es son las tapaderas. Ya miramos que todo esto acá está bien, lo que es cadena, la banda del tiempo se ve bien, no hay ningún problema. Ahora vamos a seguir, vamos a quitar esta cosa, va a haber que desarmar todo lo que es el intake, a desarmar todo, aquí no vamos a dejar nada. Miren, todo, miren, todo esto va a haber que desarmarlo. ¿Por qué? Porque ocupo saber qué es lo que está sucediendo en la parte de atrás. Así que ahorita vamos a proceder a quitar todo esto, así de que no hay ni de dónde empezar, señores. Pero ahí está, miren. No hay ni de dónde empezar. Así que ahorita ya quitamos la tapadera que va acá. Ahora vamos a quitar todo esto para ver de dónde viene ese problema, que ahorita vamos a empezar a trabajar. Vamos a poner un fender cover para no dañar nada aquí. Miren, para no dañar parte del motor, de la pintura, perdón. Okay. Ahí está. Vamos a quitar lo que es esto. Vamos a quitar todo esto. Aceite.